Тутын ефэныр лӏэщӏыгъуэ куэд щӏауэ цӏыхубэм къыдекӏуэкӏ насыпыншагъэу щытщ. А узыфэм узыхуишэ псори иджыпсту наӏуэ хъуащ, ауэ абы щхьэкӏэ кърикӏуэ гуныкъуэгъуэхэр нэхъ мащӏэ хъууи плъагъуркъым. Мы нэтыным и ужь дыщихьэм гухэлъу диӏар иджыри зэ а псом гу лъывэдгъэтэжынырщ, хэкӏыпӏэу тлъагъухэм и гугъу тщӏынырщ. Тутын ефэн щыщӏадзэр щыщӏалэхэм дежщ. Цӏыхур щыщӏалэм деж делагъэ куэд и щхьэм къохьэ. Нэхъыбэм деж щӏалэгъуалэхэр зыр зым къигъэделэжурэ ефэн щӏадзэри, зы тхьэмахуэ, тхьэмахуитӏ, мазэ, мазитӏ, илъэситӏ ефа нэужькӏэ акӏэ гугъу мэхъу хыфӏэбдзэжыну. Цӏыхум ефэн тутын щыщӏидзэм щхьэусыгъуэ ӏэджи иӏэщ. Япэрауэ, сабийхэр къапщтэу щытым, школым щӏэсхэр, подростковый возраст жыхуэтӏэр, мис ахэр йоплъ балигъ хъуауэ забжри, тутын ефэн щӏадзэу щытым, балигъыу забж. Итӏанэ адрей я ныбжь цӏыкӏухэм къакӏэрыхуну хуейхэкъым. Ауэ нэхъыбэм ягу иримыхьу абдей занщӏэу щагъэт, иныкъуэхэр дехьэхри йофэ тутын. Ар зы щхьэусыгъуэ. Нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэр цӏыхум стресс куэд егъуэт мы ди гъащӏэми, а стрессыр абыкӏэ щхьэщех. Итӏанэ абы нэмыщӏкӏэ модэ жари щӏалэгъуалэм яфӏэмодну, мис а адрейхэм зыкъыкӏэрамыгъэхуну, дысовременнэщ жаӏэу мис ауэдэу абыкӏи дихьэхынкӏэри хъуну. Дэтхэнэ тутын ефакӏуэми езым и хъыбар иӏэжу къыщӏэкӏын, ауэ Сэ си дей зэрыщытар мырат. Школыр къэдуха нэужь, си ныбжьэгъухэм, си ныбжьэгъухэмрэ сэрэ Москва университетым дыкӏуат, дыщӏэтӏысхьа. Апхуэдэу унэм ущыпэжыжьэкӏэ ныбжьэгъу псори щӏалэгъуалэ, сэ сщӏэрэ цӏыху апхуэдэу тутын куэду ефэу цӏыху куэд уащыхэтым де уэри зыгуэрурэ Удихьэхыу къыщӏэкӏын. Илъэс пщыкӏублым ситу сыкӏуати, мазитӏ-щы дэкӏа нэужь Москва дыкъызэрыкӏуэри, мис апщыгъуэ сэри сфӏэгъэщӏэгъуэну, сфӏэхьэлэмэт хуэдэурэ, дауэ хъужыну, дауэ абы и хэкӏыпӏэр сыт, абы и зэрыщызгъэтыжынур сыт, мис ахэр, апхуэдэ упщӏэхэр си щхьи къихьэхакъым. Зэи тутыныр фӏыуэ слъагъуу щытакъым абы ипэ, ауэ мыпхуэдэу псори щефэм де уэри удихьэх хуэдэурэ мэхъури, умыщӏэурэ узыхелъафэ. Гъэщӏэгъуэныракъэ, абдей ди зы ныбжьэгъу Илъэс хъуауэ ефэт. Аслъэн жиӏа, Алыхьым щхьэкӏэ сынолъэӏу, къыщӏомыдзэ. Сэри апхуэдэу, ауэ сытми сеплъын, сыщыхуейм щызгъэтыжын жысӏэурэ, жи. Сэри сыдихьэха, зыри схуемыщӏэжу иджы софэри щыз. Хьэуэ, сэ сэ зысцӏыхужкъэ, лӏо, апхуэдэу сэ сыхъунукъым, жысӏэри сыхъуа, ди жагъуэ зэрыхъунщи. А илъэсипщӏым, илъэсипщӏ е пщыкӏуз. Нтӏэ. Никотинращ тутыным нэхъыбэу езыгъасэр цӏыхур. Никотин жыхуиӏэ веществом организмым и кишечникыр нэхъ псынщӏэу егъэлажьэ, и гур ирехужьэ, и давлениехьэр дрегъэкӏуей. Никотин жыхуэтӏэ организмым нэхъыбэ дыдэу хэплъхьэ хъунур микрограмм хыщӏщ, Ауэ зы тутыным ноль пять микрограмм хэлъщ. Тутыным уз куэд къыхокӏ къапщтэу щытмэ, ауэ псом нэхърэ нэхъапэ итыр легкэм теухуауэ узыгъуэхэращ, рак легкого жыхуиӏэращ. Илъэсым дуней псом тутын зэрефэм щхьэкӏэ миллионитху малӏэ. Абыхэм ящыщу, мис а миллионитхум ящыщу нэхъыбэр нэхъыбэр яхохьэ рак легкого жыхуиӏэм. Етӏуанэм итыр мис а туберкулез сыт, мис ахэращ, ещанэр бронхит, еплӏанэр эмфизема сыт жыхуиӏэхэращ. Цӏыхубзхэр тутын ефэ хъухэнукъым, абы щӏэблэ къыщогугъ, абы сабий узыншэ Гъащӏэ иритын хуейщи, ахэр ефэ хъухэнукъым, ар фӏыуэ къызыгурагъэӏуэн хуей цӏыхубз цӏыкӏухэм, хъыджэбз цӏыкӏухэм. Цӏыхубз тутын ефэхэр щылъэщыджэм деж тутын ефэ хъунукъым. Ахэр тутын ефэу щытмэ, я сабийм дежкӏэ шынагъуэ щыӏэщ, а сабийр е наркоман хъуну, е тутын ефэу хуэдабзэу хъуну, е аркъафэ, е тутынафэм къапщтэу щытмэ, зыгуэр. патологие гуэр иӏэу къалъхункӏэ хъунущ. Куэдрэ ухуозэ цӏыху тутын ефэр емыфэ гупым яхэту ӏугъуэр дрыригъэхуейуэ. Апхуэдэм пщӏэ къэзыухъуреихьхэм хуимыщӏуращ, езым и узыншагъэм къыщынэмыщӏауэ лажьэ зимыӏэхэми яйми зэран хуэхъуращ. Мис урысыбзэкӏэ терминологиекӏэ жыпӏэмэ, пассивный курильщикрэ активный курильщикрэ щыӏэщ. Активный курильщик жыхуэтӏыжыр а езы ефэращ. Пассивный курильщик хъужыр мис а ефэм бгъэдэту щытращ. Къапщу щытмэ, а бгъэдэту еф бгъэдэтым нэхъыбэ вещество нэхъ ӏей куэд зыщӏешэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мобы игъэсар выдыхать ищӏа нэужькӏэ вещество горением хыхьэхэр мобдрейм жьдешэ. Аращи, къапщу щытмэ, тӏум я дежкӏи зэранщ. А пассивнэри активнэм дей тӏум дежкӏи зэранщ, ауэ уегупсысу щытмэ, пассивнэр нэхъ гугъу ехьынущ. Емыфэ хуэдэу, ауэ бронхит жыхуэтӏэр иӏэнущ. Псалъэм папщӏэ, унагъуэм активну зы щӏэсмэ, мыдрейхэр пассивну щытмэ, активнэр нэхъ мащӏэрэ сымаджэнкӏэ хъунущ, ауэ пассивнэр нэхъыбэрэ е гриппкӏэ сымаджэнкӏэ хъунущ, е ОРВИ, вируснэ, мис а жыхуэтӏахэмкӏэ нэхъыбэрэ сымаджэнкӏэ хъунущ. Аращи, активный курильщикхэри нэхъ емыфэнмэ нэхъыфӏщ, сабий унагъуэ зыщӏэсым емыфэмэ нэхъыфӏщ. Итӏанэ урохьэлӏэ цӏыху тутын ефэм зыгуэр тӏэкӏу епӏуэкӏамэ, щапхъэ къихьын щӏидзэу, тутыным дихьэхыу щыта цӏыхум илъэс куэд къигъэщӏауэ. Ари щхьэгъэпцӏэжщ. Нтӏэ, пэжщ. Ауэдэу жаӏэнкӏэри хъунущ, мес мор йофэ, егъащӏэм йофэри зыри къыщыщӏакъым жиӏэу. Ауэ ауэдэхэр закъуэтӏакъуэхэщ. Цӏыху псори зэщхькъым, ауэ узыншагъэ быдэ яӏэу мис ауэдэу абыхэм ауэдэ дыдэу зыхамыщӏэнкӏэри хъунущ, ауэ и нэхъыбэм зыхащӏэ. Итӏанэ нэгъуэщӏ щапхъэ къэпхьыфынущ Александр Абдулов псоми фӏыуэ ялъагъу артистыр тхущӏрэ плӏырэ илъэскӏэ фӏэкӏа псэуакъым, ар тутыным, тутынра ар зэрылӏыкӏа. Абы нэмыщӏкӏэ Лев Яшин, ар футболист псоми яцӏыху, псоми фӏыуэ ялъагъуу щыта. Ари хухыфӏэдзакъым, ари ара зэрылӏыкӏа. Итӏанэ Белое солнце пустыни хэта артист, ари псоми ягу ирихьу За державу обидно жызыӏа мис а артистыр. Мис ари абы илӏыкӏа. Мис ауэдэу щапхъэ ӏэджи къэпхь хъуну цӏыху цӏэрыӏуэ, мис я гъащӏэр кӏэщӏу абы, мис абы ирикӏуэдауэ. Ахэр иджыри сэбэпи къахьыфынут икӏи я унагъуэри ягъэгуӏа, мис ауэдэу а тутыным дихьэхщ абыми. Мис уи нэгу къыщӏэгъэхьэт, Астемыр, хьэуа къабзэ, жьы къабзэ пшэуэ, упсэууэ, дахагъэр зэхэпщӏэу, сэ сщӏэрэ, мис а мэ дахэхэр, гуакӏуэхэр, ахэр къыпщӏихьэу упсэурэ, Ахэр псори къыпщӏимыхьэу упсэурэ зэщхьэщыкӏкъэ-тӏэ? ӏей дыдэу зэщхьэщокӏ. Апхуэдэ къабзэу тутын ефэ цӏыхум езым сэ гупитӏми сахэтащ. Ара апхуэдэу щӏыжысӏэфынур зыкӏи мис мы нэтыным еплъхэм зыкӏи я жагъуэ сщӏыну сыхуейкъым. Тутын ефэхэми сэри апхуэдэу сыщыта икӏи фӏы дыдэу къызгуроӏуэ ар щыбгъэтыжыну зэрыгугъур, ауэ Итӏани езыхэм ямыщӏэу, къагурымыӏуэу щытщ, сыт хуэдизу нэгъуэщӏми а тутыныр щемыфэм де уи зэрызэхэпщӏэр псори, сэ сщӏэрэ, и ӏэфӏагъри, псым и ӏэфӏагъым нэгъунэ, шхынхэм я ӏэфӏагъым, жьым. Мис ахэр псори къапщӏэкъым тутын ущефэм деж. Дэ ди адэ-анэр дэ ди дежкӏэ щапхъэщи, и адэм къигъэлъагъуэ щапхъэм йоплъ сабийр. И адэр ефэу щытым, нэхъ псынщӏэу, нэхъ щӏэхи, нэхъ ефэнущ и быныр. Закъуэтӏакъуэщ абы сэ сыхуейкъым ауэдэ гъащӏэ жызыӏэфынур. Абы абы къыхэкӏкӏэ адэхэм щапхъэфӏ ягъэлъагъуэн хуейщ. Итӏанэ уэ езыр тутын уефэу щытым, дауэ уи къуэм зэрыжепӏэнур, сыт ущӏефэр? Уэри уофэ къыбжиӏэфынущ абы. Абы къыхэкӏыу адэ-анэхэм къагурыӏуэн хуей уефэ зэрымыхъунур езыхэми. Дауэдиз ныбжь мыхъуами, иджыстуи хыфӏэбдзэ хъунущ. Ауэ ныбжь зиӏэхэм нэхъ нэхъ гугъу йохь щыхыфӏадзэм дей. Щӏалэгъуалэм нэхъ псынщӏэу хыфӏадзэфыну. Зэуэ хыфӏэздзэжат, зыри гугъуи сехьакъым. Пэж жысӏэнщи, сышынэт гугъу сехьыну. Сышынэт, сыгузавэт. Ауэ мис мыпхуэдэу. щызгъэтыжыну жысӏэри, акъылкӏэ къыщыбгурыӏуэм деж куэдкӏэ нэхъ тынш ар. Зыкӏи уи фӏэщ хъунумэ гугъу сехьакъым, сытакъым. Узыншагъэм и лъэныкъуэмкӏэ зэуэ зэхъуэкӏыныгъэ гуэр умылъагъуми, уэ уи щхьэ пщӏэ хуэпщӏыжу уохъур. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ари текӏуэныгъэ гуэр хуэдэу къэплъытэ мэхъуж. Етӏуанэу, дауикӏ, тхьэмахуитӏ, мазэ, сэ сщӏэрэ, мис апхуэдэ зэман гуэрым де уи ӏэпкълъэпкъыр куэдкӏэ нэхъыфӏу зэрылажьэу, лажьэу зэрыщӏидзари къыбгуроӏуэ зэуэ, къыбгурыӏуэу уохъур. Итӏани сыт гъэщӏэгъуэныр аракъэ? Маршруткэкӏэ къэзжыхьт апщыгъуи, къэскӏухьт. Гу лъыстэтэкъым, щызмыгъэтыжын ипэ, гу лъыстэтэкъым сыт хуэдизу мэ ӏей дыдэ, бамэ жысӏэну сыхуейкъым, ауэ Пэжыр арауэ къыщӏэкӏынт, мэ ӏей дыдэ къыкӏэрех, мис мыпхуэдэу тутын тутын ефа цӏыхур а автобус къэувыӏэпӏэм де ефа ефэ ефэу хыфӏидзэжам, тутын хыфӏидзэжам маршруткэ автобус щӏыхьам, сыту Мэ ӏей дыдэ къыкӏэрихрэ а цӏыхум. Абыи сегупсысыжати, сыту фӏыуэ хыфӏэздзэжа жызигъэӏэжа. Ар езы цӏыхум тутын ефэм къыгурыӏуэкъым, зэхищӏэкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, аргуэру а и рецепторхэрауэ къыщӏэкӏынщ. Цӏыхур щӏефэр проблемэ гуэр зэфӏигъэкӏыну хэтщ. А проблемэм яужь уихьэм нэхъыфӏщ тутынкӏэ зыри зэфӏэкӏынукъым. Нтӏэ, мис ауэдэ проблемэ уи зым пхузэфӏэмыкӏыу щытым, дэ психолог дыщыӏэщи, мис дыдей къакӏуэ хъунухьэщ. Дэ а проблемэхэр зэрызэфӏигъэкӏынумкӏэ дыдэӏэпыкъуфыну. Абы нэмыщӏкӏэ сэ псори къызгуроӏуэ, схухыфӏэмыдзуращ щӏызодзэри, ну, сэзэгъкъым, сызыӏуохьэри семыфэнкӏэ ӏэмал имыӏэу мэхъу щыжаӏэкӏэ, абдей дохутыр хуейщ. Абы дохутырым мис а дыдэу къыщехьэлъэкӏым дей мис абдей дэӏэпыкъуфыну. Хущхъуэкӏэ капельница очищение организма жыхуэтӏэм мис ауэдэу ящӏу щытым, мис а махуитӏ-щыра абы нэхъ гугъу дыдэри, мис абдей фӏэкӏыфу щытым, акӏэ нэхъ тыншу хыфӏидзэфынущ. Къапщтэу щытмэ, зэуэ яхухыфӏэдзэну къыщӏэкӏынкъыми, мащӏэ-мащӏэурэ, тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ зыхыфӏидзэну чэнджэщ еттыну дыхуейщ. Е хущхъуэ, хущхъуэгъуэ щыӏэщ. Тутыныр хыфӏэбдза нэужькӏэ организмым хуэныкъуэ веществохэр, таблеткэу, пластыру, сыту мис апхуэдэурэ щыӏэщи, мис ахэр ефэн щӏадзэ хъунущ. Итӏанэ иджыри мис модэ ӏэмалхэр щыӏэ, рефлексотерапие жиӏэу, итӏанэ иджыри мис психотерапие, мис а псоми уеплъ хъуну хыфӏэбдзэн щхьэкӏэ. Итӏанэ нэхъыщхьэ дыдэр нетӏэ жыпӏащи, уи щхьэращ псори проблемэ здэщыӏэри, мис уэ езыр мурадыфӏ уиӏэу, быдэу мурад пщӏа хыфӏэздзэнущ жыпӏэу щытым, пхухыфӏэдзэнущ. Абы къикӏуэну фӏыгъуэхэр пщӏэуэ щытым, абы нэхъ утегушхуэфыну. Фадэ ефэхэм хуэдабзэуи тутын ефэхэр абы зэресам, зэрепсам папщӏэкӏэ узыгъууращ ар икӏи. Сытым дежи дэ яжыдоӏэ, тутын фемыфэ, сэбэп дыфхуэхъун, зыгуэркӏэ сэбэп дыхъунмэ дыфхуэхъунщ жытӏэурэ. Ди ӏуэхущӏапӏэм психоневрологическэращи, фыкъеблагъэ, сэбэп дызэрыфхуэхъуфкӏэ дыфхуэхъунущ. Тутын ефэ ди къуэш, ди шыпхъухэм ди жагъуэ зэрыхъунщи, ари щыӏэщ, ауэ апхуэдэ цӏыхухэм сэ захуэзгъэзэну сыхуейр псалъэм папщӏэ, псоми, псоми фӏы дыдэу фощӏэ тутын ефэныр зэрымыфӏыр, псоми фӏы дыдэу фощӏэ. Зыгуэркӏэ мис щызгъэтыжащэрэт жыпӏэмэ, фытызогъэгушхуэ, зыкӏи ар пэмылъыщыну, пэмылъэщыну апхуэдэу зы ӏуэхугъуэ гуэркъым. Тыншу, мытынш дыдэми, ауэ дауикӏ ар щывгъэтыжыфыну. Мыбы Абы щхьэкӏэ фымыгузавэ, зэ феплъ, тӏэу феплъ, щэ феплъ, еплӏанэм, етхуанэм де хъунщ ар. Интернетым щедгъэкӏуэкӏа щӏэупщӏэныгъэм къигъэлъэгъуащ щӏалэгъуалэм и нэхъыбэр тутын ефэным зэрыдимыхьэхыр. Упщӏэ дгъэувар мырат, тутын фефэрэ? Щӏэупщӏэм хэтащ цӏыху щищэрэ тхущӏрэ зырэ. Абыхэм ящыщу щитӏрэ ищӏрэ им емыфу жаӏащ, тӏощӏрэ тхур йофэ, щэщӏрэ им ефэн щагъэтыжащ. Цӏыхум хуеймэ хузэфӏэмыкӏын щыӏэкъым. Дауикӏ, тутын ефэныр хыфӏэбдзэжыныр ӏуэху тыншу пхужыӏэнукъым. Ауэ нэтыным къыщыпсэлъахэм къызэрыхагъэщащи, ӏэмал къэбгъэсэбэп хъунухэр щыӏэщ. Псом нэхърэ нэхъыфӏыр ефэн щӏомыдзэхэнращ. Пасэрейм зэрыжиӏащи, ухэмыхьэм уитхьэлэн.